Je umwa gushika umwanya nyene nije nkibazwa ishira hamwe, nije nkirirongoye, kuko nimba bifise sawa, ariko nibaze yuko ivyo bintu atari vyo. Nani nimba ari ibintu bagomba kwigira vyo ngaha nyene gucyanye amasaka yaragiye mu rutaro, ubu ntibikunda. Nimba yagiye hamwe n'abarimvyi babiri, batatu, bane ngo tugire ikintu bamushireho, nibazo batwara mufukiwe. Nk'iyo nama yejo bava ko bazogira ejo vendredi, barayigira? Ntayuzi. Ntayo nzi. Abagize barayigira, hama nibayigira bakabona bafashwe ejo barakora ivy'akajagari kubera Bakunzi ba Sunny Stars TV, turabaha ikaze kandi mu biganiro vyacu twama tubaremeshereza ku munsi ku munsi. Nkuko rero mubibona, turi kumwe na prezida wa Amicale des Musiciens ayirongoye nga mu gisagara ca Gitega mu kiringo c'imyaka itari mike. Nibaza ko musanzwe mu mwezi Mr Chombosi. Hari impare rero z'ikiganiro umumenyeshamakuru mugenzanje wo kuri Sunny Stars TV yitwa N Pro yakoranye na prezida wa Amicale des Musiciens, kiri kumwe kandi n'ico yakoranye n'uwitwa James wahariya kuri James Shop, abatari bake mwamenye muri We Moms. Umwe yavuga ati: "Je ndacari umurongozi wa Amicale des Musiciens, kanatsinda nta na manda yanje irahera, uretse ko nabanshizeho ata manda bampaye. Hama n'ivyashoboka ko mvaho bazobimenyesha bo nyene, barondere uwundi muntu abishoboye bamushireho." Uwundi nawe akavuga ati: "Kugeza kuri no saa turiko turavugana ndenderiye ikete gusa ko barizana, ariko les dossiers zanje, amafoto, passeport, karangamuntu n'ibindi byose bindanga vyaramaze gushika ku rwego rwa Amicale des Musiciens ku rwego rw'igihugu. Ejo ku munsi wa gatanu ikete rinoma rizoba ryashitse, ndetse wanashaka tuzoshiraho na komite izomfasha kurongora. Nkaba ndakunda kumenyesha ko kuri uno mwanya ari je nasubiriye Mr Chombos." Nico kiganiro nuko cari kimeze, ariko kandi amahigwe aratuguye ko duhuye na Mr Chombos. Chombos, tukuramutse. Twafashe umwanya munini tuko turavuga, tukuramutse kwanza. Ndabaramutsa, murakomeye? Duza kacu. Nanjye ndabaramutsa sisi. Umeze neza? Safi. Amakuru ariko aravugwa ko harimwo igihushane, ivyo uri kuravuga n'ivyo James ariko aravuga ntibiriko birahura, kandi nibaza ko wagiyeho n'ineza uzohava n'ineza. Vyoba bimeze gute? Bon, ndiko ndayaronka mu bandi gutyo nyene. Bon, umuntu wese uko aryamye niko avyuka, n'icumviro ciwe yagize, nta kibazo. Gusa nkuko nakivuze mu kiganiro giheruka twavuganye, jewe kuvaho n'ibisanzwe hageze ndagenda, sitongo rya dawe mvuga nti ndiko ndagwanira. Naho nyene hageze kugenda urarisiga ukagenda. Je umwa gushika umwanya nyene nije nkibazwa ishira hamwe, nije nkirirongoye, kuko nta kete ryo kunkura riraboneka. Kandi nk'iyo nama yejo bava ko bazogira ejo vendredi, barayigira? Ntayuzi. Ntayo nzi. Abagize barayigira, hama nibayigira bakabona bafashwe ejo barakora ivy'akajagari kubera bakaba barabigira ni gatwe kabo, gatwe kabo. Je ntayo nzi iyo nama yejo. Ivyo bindi urumva ndiko ntangara nk'abandi, yego. Yes, bakunzi ba Sunny Stars TV, nibaza ko twe tubaha amakuru atagira ivumbi. Nkuko mwabibonye, twabaye ama image n'amajwi y'aba bagabo uko ari babiri. Kandi Chombos nibaza ko dusanzwe tuzi official ko ari wasanzwe ari president wa Amicale des Musiciens. Nivyo bangombwa tuzorondera uwo ku rwego rw'igihugu agire ico abivugako. Hama nyakubahwa Chombos, ivyo James ariko aravuga ni nka kwa kundi bavuga ati abariko bariyumvire ko je narangije kuyobora Amicale des Musiciens babifise mu mutwe, kandi sino bibakora mu mutwe. We ni kubibona n'ubu? Bo niko ndayibona, gusa abantu nyene baragoye. Gushira musi nje nkibaza gushira hamwe nkirirongoye ngaha mu ntara, nimba ari je ari hirya je nzosubirirwa. Iyo umuntu agusubiriye aragira ikimugena. Mukagira remise et reprise. Irahari mbwa gushika umwanya nta mise et reprise iraba. Kandi iyo nama na nkuko nabivuze ntayo. Inama ngo, umviriza ndabikubwira, inama ngo niyo gushiraho komite executive izofasha kuyobora Mr James. Reka turindire iyo bija, nta kibazo. Mbwa ndibaza iyo umuntu mba ari umuntu yamugenye, yamuhaye ikimugenga, yamuhaye urupapuro ashikiriza abanyakubahwa buramatari, abastanteri, abajejwe intwaro n'igipolisi byose, nimba bifise sawa, ariko nibaze yuko ivyo bintu atari vyo. Nani nimba ari ibintu bagomba kwigira vyo ngaha nyene gucyanye amasaka yaragiye mu rutaro, ubu ntibikunda. Nimba yagiye hamwe n'abarimvyi babiri, batatu, bane ngo tugire ikintu bamushireho, nimbazo batwara mufukiwe. Murakoze, n'ikindi ndenza. Murakoze cyane bakozi ba Sunny Stars TV, reka turangirize hano. Nibaza ko ukuri muriko murakumenya. Nihagira ibindi bishasha biboneka ku bijyanye n'uburongozi bwa Amicale des Musiciens, haba ku rwego rw'igihugu, haba ngaha igitega. Tuzogerageza kubabera ijisho n'ugutwi nka Sunny Stars TV. Reka ndagusabe kugira subscribe na gahwana. Sunny Stars.